Lef dat alone. Dark Cat mi name, bredda, and nine life mi have. Yuh think mi easy fi dead? Dat nah go happen. Dat will never. Which part inna yuh ears? No, I seh growing up. Nothing nuh grow inna mi, bredda. Mi a herb. Inna mi a dirt. Hey. A dirt grow things inna man. Nothing nuh grow inna mi, bredda. Boil up and swell pon man and woman. No, so inna woman mi a catch it too when dem a see dem youth, yuh know, when dem a show out dem youth. Might come down so. Oh, so inna dem? Yeah, but it have to grow. Oh. Dem feel have hot stone now and dem sit down. See, nothing cyaan grow inna mi. Hot stone. No, sir. Yeah, yuh sit down long. Yuh sit pon journey distance. Yeah. I seh enough time, I seh enough time see some man inna car, yuh see dem have one something on dem bottom like, come burn up, burn up. Dem call it cushion. Burn off the throat. But dem call it cushion. So yuh seh most a man dem weh yuh see wid cushion? Yeah, a boil up. Yeah, man. So if yuh sit down pon all a cushion, then yuh will catch it? No, dat a cool it. Like yuh cyaan sit down nowhere. Just like how we sit yah so now, dem cyaan sit yah so, yuh know. A something weh catch it. Dem haffi catch batty a one place, man. Yeah. Painful, dem seh. Dem haffi sit down pon one jaw. Yeah. A something weh catch it. Yeah, but yuh haffi deh round hot stone or yuh drive long and dem sit deh. See, all di man dem weh a drive trailer now, distance from state to state now. So wah dem haffi do fi nuh catch dat? Like how dem a drive? Nuff water. Nuff water? Wah, bathe inna nuff water? No, drink, him seh. Drink nuff water. So which part pan yuh pile come? Unless start cold. Some man have it inna one part. Weh pile come? Pan toe or finger or weh? Some man get it inna center. If di man nuh catch, di man nuh seh him cyaan seh weh it grow. Yeah. Center, belly? No, some people get inna dem bottom. Some people grow inna dem bottom, so doctor haffi cut it out. Yuh know? Oh. Yeah. So a dat yuh nuh did waan seh, Principal? Mi? A learn mi a learn, yuh know. Oh, a learn, so mi a fool to pile. Weh pile come? Mi a fool to pile. Keep piece of pain dem so. Mi a fool to pile, yuh know. And remember seh sit deh have one round a Falkland, yuh know. How? Weh did and gone, yuh know. Weh deh side a build block. Weh di hell a deh name again, man? Touch man. Step Easy. And fi him one a did di bleeding one, yuh know. So him cyaan go a road. And when di buss, it come like one boil, yuh know. When di buss, it drain, yuh know. Never pain, man. Experience yuh a talk off a pile. No, mi never hear dem seh such man did happen over deh, man. So wah mek man haffi have dem something? I don't know. All a dem something deh inna him making a life. Nature, man. Oh. Nah, di bloodclaat, di prophet, man. Yeah, him did have it before him drop flesh. Bad, bad, man. Bad, man. So much man yuh know have it too? Crime did catch it. Dem strain. Now, wah next thing too? When yuh fuck some pum pum nuff on yuh, when yuh pressure fit. Oh, nuff on yuh. Oh, nuff on yuh. So all a dem a seh, fuck. Yuh know, so, yuh know, when dem seh big hole, but a nuh big hole big, come like dem small, so dem a try search di corner, so dem train. So dem think dem will give yuh pile too when dem strain, yuh know. Di man seh, yeah, man. And when yuh wank too much, yuh have pile, yuh back twist. Yeah, yuh back twist. Yes, sir, yuh back twist. Yes, sir, yuh back twist hard, eh. Mi cyaan tell yuh. Yes, sir. Dat di pile. Yeah. Yes, prophet. Yeah, man, unu a fuck self, unu nuh waan talk. So yuh seh back twist gi pile? Yeah, dat di man seh. Yeah, dat mi a ask, wah gi pile? Cause mi nuh waan go down deh, yuh know. Yeah, dat man cyaan beware a wah nuh fi do. Yes, sire. Yeah, man. Go deh so again. So wait, again, again wid wah? Again wid wah? Like back twist, mi a seh, when di thing yuh go again come in. Mi, yuh know what mi do something so? Yes, sir, Brooks, he did it before. Hey, no, because who again come in? Mi a seh to di elder age, mi a seh, dog, go deh so again, yuh know? Again, no, inna dis. Mi never been here before, bredda. Seh never back twist it. No, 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 mi nuh have no reason fi do dat. Eh. Fi wah? Yes, sir, man. Yeah, man. Back what kind of fist? Again. How again come in? He catch mi already, Chuchi. So like yuh did catch mi, man. Gwaan wid yuh bloodclaat go. Yuh did catch mi already. Dem catch him back shot. No, but we know weh we go wid, man. Yuh see mi? It happen to yuh. It happen to yuh. What? If what happen? Why yuh know? What we a talk about? What we a talk about? What we talk about? How yuh know we go wid, man? Mi know seh go now, a nuh wid every man. So yuh a woman? Eh? No, mi seh it not wid every man. A nuh every man do so. But, yuh know, when mi a look pon di age a di eye, mi a seh di eye must go through something like dat already and just nah do again. So wah wi dat have fi do wid age? No, because di more yuh out deh, yuh know, yuh been through a lot, yuh know. Yuh understand mi? So yuh nah fi do dat again. Again, yuh know, yuh understand? So yuh did a do it already? Yeah, Brooksy can drop stick and come here now. Drop stick and come weh fi here? Yeah. Brooksy, yuh know seh all di while wi reason. Drop stick and come fi here. Yuh know all di while wi reason. I just feel like seh wi fi grow on some something wid it. Yeah, can go round and drop stick and come here, man. Wid mi. Go round what? From bwoy days till dis yah age, yuh know. Mi never do no back fist, nothing. Yeah, 'cause yuh know. Back inna di later days, man back fist more and now, yuh know. Sure, man, come on, no cat, man. Yuh ever do it? So a dat mi a seh, a dat mi a seh, inna dem. So and mi know seh, no, because yuh did inna di age. Yeah, yuh did inna dem time deh. So mi a hold a one fi all a di Yes, yes, yes. It cannot, it cannot be, yuh know, wi nah go really pace it fi yuh, but, yuh know. We just a check. It never happen. Wah dat do to man now? Back fist. Give pile. Pile. Give pile. Yeah, yeah. Watch out, watch out. No, but watch out now. No, but look. Yuh nuh know it give pile when yuh a do dat. Alright, watch out now. Mi nuh know wah him a do. Look inna dis. Watch out now. A build a closer relationship. Yuh have, yuh know, yuh have a man weh a seh, yo, him nuh waan rape. Yuh have a man weh nuh waan rape, or him nuh waan go look a girl or something. Nuh waan spend no money. Or him nuh waan, alright, cat, nuh waan spend no money, yuh understand? So him just feel like fi use weh him have. Worse when him go piss and wash di sink, get one good feelings. Boom, him gone. And mi know all dis yah man yah. Enough time dis yah man yah must a inna him shower and cocky get tough pon him, yuh know. And him feel like seh, chop, yuh know, mi nuh even wait fi nobody. Yuh know? So him wouldn't bother. Especially inna him wouldn't bother have wife. No, but dis a today day wi a talk bout. Dem time deh, yuh know seh inna fi him time a whole heap a back fist gwaan, yuh know. 'Cause, hear wah, dem couldn't show up wid woman, yuh know. Dem couldn't show up wid woman nowhere, yuh know. Yuh nuh know dem ting deh. Yeah, whole heap a back fist did haffi gwaan. But yuh see, man, dem haffi see gyal, man. Or yuh see all gyal leg. Dem couldn't see gyal leg one time, yuh know, bredda. Gyal wear gown. Yeah, big, dis big long something, yuh know, bredda. So unu nuh know if a gyal, cause man fi if a gyal deh show unu di leg, di leg. A weh, yuh think him a go do? So dat cause first time man fi back fist. Yeah, 'cause mi a first time man, yuh know. Yeah. So dat cause mi fi do dat. Yeah, but mi nah seh yuh do it still, yuh know, but mi just want yuh fi do it honestly. Because wi have a war wid yuh. Drop stick and come fi here. Yeah, just drop stick and come fi here, man. Alright, him drop him stick now then. So weh yuh words? Never do dat, yeah. So dat mean man a back dem fist nuff now then, 'cause so everybody a believe a fear forward dat Brooksy deh pon. No, but dat mi a tell yuh seh no. In principle, a fear forward dat Brooksy deh pon. No, him just nah go do it. Him nah go do it. And mi tell unu, yuh know, all di while mi talk dis, yuh know, seh, whenever time wi touch di camera, man just feel like him fi messed up. Yuh see wah mi a seh? Yuh never dream seh yuh a fuck something yet? Of course, regular. Regular, man. Who nuh have wet dream inna eye? Yuh dream dat? Yeah, man. Wi dream, man. Wi dream seh wi a tamp wid people. A turn ways. Yeah, man. And wi a seh, man. Wi nuh think dat, yeah, dat ever happen to yuh? Yuh come inna yuh sleep. Eh? Yeah, man, wi wet up bed inna sleep, man. Mi and Cat ask yuh. Well, I know mi answer Cat. Mi answer Cat and mi tell him seh, yeah, man, wi wet up bed inna sleep, man. Yeah, so yuh waan know from mi too. Fear of all now. So, Brooksy. Yeah. Yuh ever have wet dream yet? Yes, yes. Yuh have sex wid gyal inna yuh sleep? Regular. All three and five times to one night. Yuh know seh, regular. A true mi seh dat mek yuh seh. Di man never ask mi first. A true mi seh dat mek yuh seh it, yuh know. So mi a look help. Alright, forget dat then. Wi a go come fi yuh now. Yuh a di first one now a seh yes now. Yeah. Yuh see mi? Mi first fi seh yes. Yuh ever back fist yet? No time. But still nah drop his stick, yuh know. Alright, tell him. Hear weh likkle elder. Oh, inna yuh boy days. Inna yuh boy days. Mek yuh God tell him weh him a tell yuh. Remember, remember Brooks seh dat, yuh know. Alright, tell him. And a really short a man, short a gyal and back fist, no, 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 it's not that. Most man just a deal wid closer range. Yeah, yeah, yuh see mi woman nuh deh bout when, yuh know, when dis a get tough, man, yo. Yuh know? Yuh sleep and wake and dis rising. Closer range, man. And can't tek it. And no matter if yuh nuh have no arms. Can't tek no pressure, yuh so. Closer range, man. Get hype. Yeah, man. Rub dis. Hear weh Cat seh, people. Yeah, man. And no arms yuh nuh have fi show, man. A close range, yeah. But normally, anybody, any man can tell yuh dat. A nuh woman dem nah mek dem do it. Yuh never touch moms inna bed and moms seh him tired or even likkle more time. Mi go sleep or mi turn. And yuh draw fi yuh sheet and seh it's alright, 'cause mi can't really wait, yuh know, 'cause this under pain. Cup up and draw fi mi Sonny. So it deh deh. Ready fi go snatch him up. Moms tell yuh seh yuh fi come. Nuh bother wid dat. Nuh bother go bother road again. Fuck yuh hard up, 'cause yuh know seh moms No, but mi did tell a man dat. Mi did talk dat already, yuh know. Mi did talk dat already, yuh know. Weh yuh a go do again? Mi did talk dat already, yuh know, bredda. Mi tell yuh seh, yuh know, if mi do so, Ray and touch moms, and moms a tough, yuh know, bredda. Yeah, man, yuh draw fi mi Sonny, man. And just mek him know seh, yo, close range, man. Him a go shame yuh, fuck. Yeah, man, him must, must. I don't want that. Yeah, him a go seh, watch yah. Bwoy, yuh the right side a mi, yo. Moms nah know dat. Why yuh give him nuh bun, yuh know? Yuh think him want yuh give him nuh bun inna night, yeah? No, a bun yuh give him inna night, yuh know, when yuh the right time I get bun. Inna eye? Not even with your hand. All the waist yuh start move up a likkle waist, mek him a feel, man. A feel seh something nice around yah so, yuh know? Not even with your hand, brother. Something nice around yah so, something nice around yah so. So weh yuh seh now? The right hand yah, wi tek yuh away from him. So weh mom seh? Nuh bother wid it. If somebody start touch yuh, start touch yuh. Call yuh seh come see it yah. Mom, nuh bother tired. Yeah, man, tired get fucked inna night deh. Yeah, man. Yuh know seh unu man a just fuckery. No. 'Cause yuh know seh if yuh do dat, yuh know, what the result after, yuh know. So what yuh seh? Yuh think yuh did a go do it? Yuh just a start up something. So what mi want ask yuh? Yeah, man, yuh haffi do it, man. So what mi want ask yuh? Yuh a go siddung and wait when yuh need a likkle something? So yuh can go sleep and allow dat too. No, but the bwoy nah give yuh dat chance. With this. The man under pain, yuh know. The man under pain. Lay down pon back. The man under pain, bredda. Mind thing, man. All him sleep, yuh come fi sleep and a think yuh see dat same likkle thing yah, yuh see dat same likkle thing yah, cat. Mi a tell yuh. A it mek some man think a sleep today, yuh know. Yeah, man. Because, eh? Power. Because when man get tough and want something, unu send him go sleep. Yeah. So it become hard between him now when time he go so boom now and him ready. He sleep. So yuh try find ways and means. So yuh nuh must haffi mek the God good. Yeah, man. Yuh haffi mek the God good, man. Drink some water and lie bed, man. So yuh hear what that God a tell himself seh now? If a nuh one way is another. So him a go always tough. Yuh see what mi a seh? Tell mi seh, yuh know, him go hold a piss one night, yuh know. And when him grab up Grizzle fi piss, yuh know, him really see the reason why man back piss, yuh know. 'Cause it really feel nice inna di night deh, yuh know. Yeah. So him nuh bother stop, him just hold a come and Yeah, man, a so it go, man, a so it go. This did really feel good. Inna fi him own hand. Yeah, man. What yuh mean? Then how far yuh want to feel good inna? Then a so the man seh, man. How far yuh want to feel good? A piss, the man seh him left fi go piss, yuh know. Yuh a go like when yuh go pee pee and somebody tek out fi yuh sitting piss. Can't warm so. Hold fi yuh piss. That can't feelings deh weh yuh a go get a must from a woman hand. Man seh him get a proper feelings, look, see him just finish him job. But a one thing, mi like reason wid yuh because yuh see yuh now, when yuh hold a pint a it, yuh hold a, yuh is a man a straight up yuh deal wid. Mi nuh deal wid the lean so. No, mi know that. But yuh believe yuh bredda nuh do that yet? Yuh believe Brooksy never do that yet? Believe? Yeah. Nothing like that, man. Yeah, mi tell yuh seh Brooksy fine. Drop his stick, man. Drop his stick and forward straight, man. And do what? Just mek the man dem know. Tell yuh weh yuh want hear. No, no, weh yuh do. No, no, no. Weh yuh want hear. Mi nuh haffi tell yuh weh yuh want hear. That a weh yuh want fi hear. No, a what yuh do, bredda? Mi seh mi never do so yet. Hey, a one thing inna yuh see mind, a want something all inna fi mind now, him a seh, look, mi deh yah so, a see the man dem behave up, man. That a weh yuh a seh inna fi yuh mind. Yeah, yeah. Practice can't bring yuh. No, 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 no. Practice can't bring yuh. Yeah, people nuh can see seh we deh a Shrewsbury pon the river, yuh know. What Baptist can't bring yuh? A whole a vibes. Can't bring yuh, bredda. Inna the river wid dem. Man, and two beautiful girl, yuh know. Inna the river wid dem. How yuh mean? We a whole a vibes and a whole a reason, me and mi bredrin dem, yuh know. And dem can't hold it. A one life people, so we live it daily, yuh know. Can't go more so. Better if yuh out deh cuss and fight wid man and a stab up man over gyal. Yeah. And all dem something deh, yuh know. But yuh nuh want put yuhself inna no problem, bwoy. And mi know seh yuh a no fool, bad man. Probably true wid yuh pon the camera, yuh nah go talk, but a regular yuh do dem thing deh. A regular yuh do dem thing deh. Mi control mi mind. Bwoy, dem can't Me and yuh can't be friend, me and yuh can't be nothing, yuh know. Mi know seh dem a big star now and something, but No, me and yuh nah be no enemy. Then yuh haffi a look over yuh shoulder, man. See? Deh a star, yuh know. See? Yuh waan tell mi seh, like all dem big artist, Bounty, Beenie and dem likkle man. Yuh think dem man deh nuh choke a bit? Yuh ever ketch dem? Mi nuh ketch dem. Hey, dat bredda have some fuckery imagination, eh, man. Mi nuh ketch dem. Oh, yeah, but whole heap a unu weh big. Big like how? Nuh big, unu claim seh unu big man. Star. Hey. Star nuh back fist, mi tell yuh, mi try. Star nuh back fist. Where? But this a what? And so much gyal a ping wi phone and live inna wi name so. So what dat do? Where? A wah happen to dem, man? So yuh a one a dem a back fist pon phone and show gyal? Mi never seh unu show it. 'Cause unu nuh have di heart. That's why unu cyaan a lie to mi now. That's why unu cyaan a lie to mi now, 'cause di man nuh ketch unu pon yuh fi sperm a foreign. Eh? Yuh send it pon video. Dem big star deh. Where? Remember such man, to such man, yuh know. Remember such man, di try dat to get up on him, yuh know. Yo, all right, all right, wi nah go go deh so. Wi nah go go deh so. Watch how easy, watch how easy wi solve di problem now. Yeah. Nuff a unu a big star, yuh know. Yeah. See mi? I remember seh, yuh know. Call name, man. It sound like yuh a throw a word. Mi seh, no. Yo, hear mi now. Nuff a unu out deh weh a big star. And unu a gwaan like seh nothing nah happen. And mi can tell yuh, a very few a unu. And dem ketch unu pon phone a do all type a sitten. Pon phone. No one, no one, no one. Look pon all di god deh weh, Such man. Yeah, such man, eh. Weh a big joker. Mek everybody laugh. See one fish, ah? Back him fist and reach foreign. Gone. As he got. Long time him sell, yuh know. Get up on social media, yuh know. So what a left yuh tell mi? Back in and pon phone. A just mistake dat fi yuh. A mistake dat fi di youth. A mistake dat such man do. Serious mistake, yuh know. A just wrong place he go. But a just so he go broke some more time, yuh know. Dat a wah? A so he go. Wah, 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 wah? A just so he go. More time a man just really cyaan seh. Wah, weh yuh a talk bout? No, more time a man just really cyaan seh true, yuh know. Man. Talk up, talk up. Wah, wah? More time a man just cyaan seh true. So wah go? Yuh know? So wah go? Eh? Wait, mi nuh know weh yuh a talk bout. Mi seh more time a man just cyaan tell di truth. Mi nuh know weh yuh a talk bout. At di place, at di time. Man, I ask yuh if yuh ever throw fist dem, no man. Cah come like him try, yuh know. Him seh yes, him do it. Him seh him do it regular. Idiot, man. Dat seh him do it, man. Yuh go a prison. Yuh go a prison. Look like him did a prison. Yuh go a prison. Yuh go a prison. No. So what reason fi yuh did a choke rabbit? No, because mi waan fi do it. A because mi waan fi do it. Yo, what reason wi cyaan do it? Mek who do it? Yuh did see mi? It's alright, man. It's alright. Like yuh did see mi. It's alright. It's alright, Brooksy. A man like yuh know something, yuh know, Prince. Yeah, yuh have a reason when yuh do it. What mi did do? What about such man when dem did catch? What do dem have there? No, because wi nuh waan do it now if wi nuh have reason, yuh know. Eh? Wi nuh have reason when wi do it. Dat a what? Mi tell yuh how mi did try back fist, yuh know, mi and Martin inna bed. And him seh him never ready. So dem too far now. True mi did ready. Mi try a ting, man, seh nuh bother wid it. And stop yuh. Yeah. So yuh have a reason. Yuh nuh get fi end up. Yeah. Yuh want people tell yuh seh mi like reason wid yuh, yuh know. What reason yuh did have? Mi never have no reason, mi never try dat. From mi know seh. No, dat a nuh my style. Yeah. Mi never have no other reason, bro. Mi haffi always have one man weh mi can turn to from mi a bwoy pickney. A man nuh can already. What do yuh man? So yuh do it without reason? Man cyaan tired. Mi nuh do nothing wid no reason and without no blood. Mi nuh have no right fi do dat. Mi seh have moms nuh have nothing fi do wid this weh wi a chat bout. Moms cyaan tired. So cat di man, mek di man tell yuh, no, man. Di man seh him waan him lay down side dat when him a do dat shit. Yuh nuh listen. So moms tired is like I say. Moms nuh have nothing fi do wid it. Yuh cyaan wait till moms rest. Yuh nuh take a one forward. Yeah. What dem man, man? So mi draw fi mi sheet and cover up mi waist. So yuh see seh woman nuh have nothing fi do wid it? Cause woman deh di right side a di man. Yeah. Well, if yuh nuh see moms a line up, man. And do what? Tonight, tonight yuh nuh have nothing. No, no. Watch out, yuh. Watch out, yuh. Cyaan hold it. Watch out, yuh. So, so yuh think what, yuh calm mi nerve? Yuh see how easy man ready when him start to fuck. Mi a tell yuh, unu talk from now, yuh know. Unu talk from now, yuh know. Because when man catch unu pon di video a do it, yuh know. Dat a weh? It a go surprising, yuh know. Dat a which part? Ah. Stay deh. How man fi catch people pon video a do dem? A do what? A do what? Hey. Rub off dem bwoy. Mi own my own still, yuh know, bredda, so nuh bodda carry mi go nowhere, yuh know. No, mi know yuh own yuh own, but mi just a wonder how Coil and Brooksy a gwaan. This have to go finish. Him a try fi end it, but him nuh have no end, 'cause weh him a try a get out a mi, him cyaan. Weh yuh get out a di back? Mi know yuh nah go seh it. Mi know. Mi know yuh nah go seh it. So Coil, yuh never do it yet. Mi know yuh nah go seh it. Mi nah go seh weh yuh want mi fi seh. Watch all him a look inna di big man face and a tell di man lie. Watch all yuh. What kinda lie? Watch yuh. What kinda back fist? What that kinda do? Yo, likkle youth, forward a likkle bit. Coil. Yo. Jah know. So yuh get fun out a dat cat? DJ, give mi a reason. Principal is just a man weh just like fi pluck card. No, I don't know card that. Yuh like play pretty pot. Walk anywhere, bredda. Walk anywhere. Yuh like play pretty pot. When mi a mek love, mi haffi kiss up and then something, yuh know. No, yeah, what? Yeah, wi haffi reason wid yuh, youth. 'Cause dem big man yah, a bare lie man dem a tell yuh, bredda. So stop mek yuh chat to yuh. Mi a ask yuh something as a likkle youth. Yuh ever back fist? Yeah, man, afraid fi answer, yuh know. Yeah, 'cause some big man deh a tell yuh lie, bredda. Yeah, man, a two answer to it. Yuh ever back fist from yuh deh up on earth now, man? Yeah, back fist. Yeah, man. So Brooks, yuh never do it when yuh small like di youth. Yo, him lie! Him lie! Brooksy lie! Brooksy lie! Brooksy lie! A real general, youth grow up same way. Grow up same way, youth. Youth grow up same way like how yuh stay. Yeah, man, grow up same way. Nuh afraid fi talk di truth. Yeah, respect it, general. Grow up same way. Tell people di truth. How yuh mean? Brooksy nah talk. Yuh see yuh? Yuh see yuh? Yuh see yuh? Yuh see yuh? Grow up same way, mi general. Yeah, man. Yuh? Fight straight to the level. Fight straight back. Can't believe Brooksy. Like how di likkle youth come yah so now and seh truth now. Yuh must can look inna yuhself and seh, di youth a practice fi turn waste. And a nuh crime, Brooksy, man. Can seh weh him seh, Brooksy. Well, di eye must a look inna himself. Yeah, yeah, yes, principal. I know seh yuh can seh it now. Brooksy a go like a crime. Just seh it now, no, man. Seh mi do it. Yeah, yuh nuh do it, Brooksy, man. Yeah, put it pon mi. Mi a tell yuh seh yuh do it. Mi a tell yuh seh yuh do it. Mi a, no, mi a tell yuh seh yuh do it. Brooksy, yuh know soldier do it and police. Him a trouble mi who want do it. Brooksy do it, Coil do it, Three Card. Everybody, all a dem. Dem do it. What happen to yuh? What happen to yuh? Mi seh yes a long time. A mi first man seh yes. Yuh see mi? Why yuh haffi catch mi a do it? Yeah, dem haffi catch up yuh seh yes. Remember, yuh never catch mi. A same thing wid him. Yuh never catch mi, yuh know. Soon. Well, hopefully, yuh seh. Soon. No seh soon. Soon, man. Hopefully. Soon. Why, Brooks seem stubborn still, yuh know. So bad. So bad. Don't want nothing. So, cat. So dat mek yuh feel nice? What? Yuh, mi nuh know, 'cause mi never get it. What? Why mi a tell, why mi a ask yuh seh? Dat mek yuh feel nice? Why yuh do it? Why yuh do it? Why we do it? Why yuh do it? Why yuh do it? Yuh ask di man like yuh want it fi look like a something weh yuh nuh know about. Yeah. Come on, man. Come on, Coil, man. Coil, come on, mi bredda, man. Nah, no funny night. Coil, come on, no, man. Rub yuh whole yard and Coil. Yuh know seh dem ting dem mek all di cocky fail yuh. Are yuh, well, are yuh a tell mi dat now? Weh yuh seh, cocky fail yuh now too? No, I never tell yuh dat. No, but a yuh a seh mek yuh cocky fail yuh, so yuh must know experience yah. No, yuh can't tell mi nothing, man. Yuh can't tell mi nothing, Coil. No, Coil seh him never do it. Yeah. And him a go seh mek yuh cocky fail yuh. Dat mean him. So how him know? How him know? Seh him never do it. How unu seh unu do it? How unu fight down a man fi join wid unu and do weh unu do? And everybody do di same ting. No, and everybody can't talk di truth. Yeah, man, everybody nuh want talk di truth, but yuh nuh haffi tell lie pon yuhself too. Yuh nah tell no lie. Yuh nah go tell no lie. Tell lie pon my bloodclaat self. A one ting wid mi, yuh know. Yeah, hey, ready? Ready? Like unu want mi tell lie pon miself. Mi nuh seh mi never do it. Big man ting, yuh know. And big man a big man and bwoy a bwoy. And look here, people a people. Yuh believe seh dem man a never back fist from dem man? Yeah, man. How? And that's why mi nuh finish it. Everybody want believe weh dem want believe. Man can't tell mi nothing. Yuh do it more than Brooksy, yuh know. No, sir, I never do that. That's why him a file. That's why him a file. Yuh do it more than Brooksy, yuh know. No, I Yeah, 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 yeah. Mi nah seh yuh nuh do it one and two time, yuh understand mi? No time. But when mi ask yuh, seh bloodclaat two. No time. Which one and two time? Go on, weh yuh a go. Yuh ever catch mi a back piss? Yo, mi respect unu still, yuh know, youth, but hear what? Yuh nuh haffi respect mi, yuh know. Eh? No, man, mi respect yuh, man. Yuh nuh haffi respect mi. But mek mi tell yuh this, brother. Mi just never do that. Come on, Brooksy, man. Yeah, mi just never. A one thing mi know, yuh know. A one thing mi know, yuh know. What, what, what? But mi tell yuh. Next time yuh back yuh piss, drink the water and go sleep. And see if yuh body nuh cool. Not me. Try it already. Principal point. Man, a professional, man. A professional like a chat too, yuh know. Him know everything inna him book bout back piss, yuh know. Him know everything bout back piss inna him book. Him know everything. Cool down yuh body. Cool down which body? Yuh mean? Cool down, yuh think, boy, yuh think yuh body a summer? Exactly. Go away. Principal, when yuh drink water, yuh get tougher. A fuck with him a chat. A cold water. Yuh understand mi bout cool down body? A what kind of body yuh have so? A what kind of body yuh have so? Yuh drink water, yuh get tougher, man. Yo, brother, yuh can't go inna more pain if yuh drink water. Cocky nuh tough. Yeah, yuh inna more pain if yuh drink water. Cocky seh Brooksy. Yeah, man. Nah, man. Nah, man. What yuh seh? Yuh worse, man, the side of yuh. No, why yuh try? Because yuh do too much already. Yuh do too much already. So nuh try it again and yuh see what we do with yuh. Yuh worse cat seh man. But him a ask cat if it nice. A ask cat if it nice. Memba a try mi try and Moms catch mi, yuh know, so mi nuh get fi do it. So why him ask about if it nice for? There is, mi seh, yo, down to likkle a pickney weh born today. Nah believe unu. Nah fi believe. Nah fi believe. So yuh is a mouth man. Yuh is a mouth man then. Yuh is a mouth man. Yo. Memba when yuh a likkle boy and a no gyal man a woulda stick up pon yuh. Rest yuhself, man. Well, stop looking in front of big man and a do that, no, man. Well, don't know, no, man, youth, and stop telling me life. Why? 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 Why, child? Why, child? Why? Why? A cat that yuh a talk to, nuh bad man. Bumboclaat. Memba, yuh know. Why, youth, yuh nuh wicked, yuh know? Wicked, man, dem wicked, yo. Fuck. Gyal can't hold up and feel up. Yuh would coulda can't stiff. And yuh nuh have no gyal fi fuck. Where? Memba di days now. Yo, watch ya, no, man. Dem time now we can't hold penis. Cat, cat, watch ya, no, man. Watch ya, no, man. A regular dem man a come from road. And yuh have di whole house of dem alone go fuck him. Him. Yuh see that? Now watch him, yuh know. Now watch him. No, so him stop talk bout woman now. Stop talk bout woman now. Stop talk bout woman now, brother. 'Cause woman nuh have nothing with it. Woman nuh have nothing fi do with back fist, brother. And anybody can tell yuh that. Mi try it. Enough woman, yo, woman go inna bathroom, go catch a man a back fist and she out deh seh, why him do it? Why him do it? Why him do it? Why him do it? Fun. Yeah, yuh know a fun. Him seh a fun. Him seh a fun. Like unu like. Him know. Him know, yuh know. Him tell yuh seh a fun. Him seh a fun. So nuh must fun to yuh. Him seh a fun. If yuh do something over and over, nuh must fun that to yuh. Yuh just get up and take out yuh boy side and rub it. A must fun that to yuh, man. And such man inna yuh house. So how yuh know how fist back? Yo. So we nuh do a hear bout it. Why want do a hear bout it? Now yuh see a man shake a like dice and dem blood. Hear deh, hear deh, hear deh. Go and try, Let me see yuh rub up yuh bredrin palm and a shake, yuh know. So him grab a back fist. Him grab a back fist and shake. Yeah, rub this. Ask him weh him a do, him seh him a bathe and wash out foot. So what kind of sweet is that, you know? Well, yuh know already. Yuh know. A pint inna Well, yuh know where yuh already. Up a river top. A pint up river coast. Under soap. Are you serious still, yuh know? Eh? You serious, man, yuh know? Why? Mi haffi rate unu too, yuh know, 'cause unu serious. Mi haffi rate yuh too. Unu serious, man. Mi haffi rate yuh too fi serious, sir. Yeah, mi, if yuh hold up a boy and back up, serious. I seh, I'm serious with that, then I seh, I'm serious with So yuh a joker then? Yuh a must joker then. Yuh too serious, brother. Yuh a joker then. Ah, yuh coward. Yuh a one joker then. Brother, which one of it? Tit inna mouth and a bite up and neck and then something, yuh know. Mi nah go have no Mi still a go ask yuh a question every time yuh go deh, so yuh is a mouth man then. No, we mouth a go. Den nuh hit mi also, 'cause yuh see yuh rather bite up. No, mi like kiss up neck and bite titty and dem something deh. Yuh see all dem man yah, yuh see dem man yah, two a dem man yah talk. Two a dem man yah talk, yuh know dem man yah. Dat a wi road when wi go a road and wi waan likkle corner, wi cyaan reach home. And wi seh wi ketch up a road and wi seh, alright, wi waan mek one likkle corner yah so till wi reach home, wi done it. Weh yuh a go, bwoy? Some people never inna yuh house, go inna yuh country. Weh bwoy gwaan? Mi nuh used to dat. Lie down and she turn round so pon mi and mi deh inna corner and wid inna hole, but mi nah move. Like something a gwaan. And mi tek mi time over and mek one and two turn and, yuh know. Bwoy, bwoy, yuh never do dat yet, man. Yuh too lie, man. Yuh too lie, man. No, sir, dat a, yuh too lie. Dat a nuh fun, bredda. Yuh too lie, bredda. And it nuh mek sense. Di whole a wi a go deh yah so a reason. And some man a talk truth. And some man siddung wid dis bag a lie. Eh? Wait till dem bag a lie deh get out now. Wait till dem bag a lie deh get out. Is a man like Mans up here, yuh know? I'm more me laugh. A war yuh go when yuh have fuck? Yeah, man, a one a dem dat, man. War boat, man. Yuh go fi kill gyal. No, sir, I really kill gyal, man, but I like when di gyal ever shout mi name, yuh know? Boy Child and something, yuh know? Yeah, man, a daily something, man. So yuh nuh shout yuh own name? Fi wah, fi wah? Yeah, mi touch di stage, so mi seh, "Bwoy, live!" And a game. Bwoy, live, bwoy. So yuh never turn waist? How yuh think him get di name Bwoy? Mi nuh know. How dat happen? Huh? How dat, how yuh fi a turn waist and a bawl? Who? Yuh can't ask if yuh ever turn waist and a bawl, eh? Nuh sweet. Yuh nuh cry, man. Whole heap a unu cry. Whole heap a unu cry. Eh? Nuff a unu man just laugh when wi hear yuh seh dem something and it happen to dem, yuh know. Man, how yuh mean? Nah, mi tell dem a dat mi a look towards, yuh know. Alright. Fi fuck when mi come bawl, yuh know. Eh? Yeah, yeah, Brooksy tell him. Brooksy tell him. Seh what? What yuh just seh? Tell him what yuh just seh now. Mi ask di man if him ever turn waist and a bawl yet. Yuh nuh just seh nuff a dem do it, and what? I nuh waan fi admit it. A same thing wid yuh. And what? Nuh waan admit back piss yuh and him. A same thing right yah now. Same thing right yah now, man. A same thing a go right yah now, man. Yeah, man, I never back piss yet still, yuh know. Him nuh born yet. Weh yuh go, man? Him nuh born yet. Mi. Mi. Yeah. Mi, mi, mi. Yo. Yeah. A one thing mi know still, yuh know. Yuh can hold it still. Hold what? Yuh can hold it, mi nah lie to yuh. Hold what? Yuh can hold it. Mi nuh can hold nothing. Trust mi, dem stress yuh fi yuh talk di truth and yuh nah do it. Yeah, man, yuh can hold it fi true. Stress mi fi mi tell lie pon miself. No, no. No, no. A good man fi go do fuck wi wid. Nah talk. Nah talk. Yeah, man, all di pile him. Bumboclaat, bwoy. Some man can't do fuck wi, yuh know, Principal. Eh? Mi can't do fuck wi, yuh know. No, sir. 'Cause mi wi talk. No, mi talk. Yeah, man. Mi talk, bredda. Yeah, man. Yeah, man. Mi can't hold a bumbo hole. A best thing dem, bredda. Can't hold. Hold what? Yo, Three Cat. Can't hold fuck wi. Three Cat. Yeah? Mi a ask yuh fi just hold di video fi one 4 minute and mek wi reason wid Brooksy dem. Yeah. Because